máscara chueca, hermano. ¿Qué hacen? Fíjala, señor. Anda ahí, hola, net. ¿Hay baterías ahí o no, güey? No. ¿No? No sé si estén ahí, no he buscado todavía atrás de la zona. Voy a usar esta. ¿Qué hacen? Lunes y el cuerpo lo sabe. Estamos balanceando un aire en una casa que la batería está un poquito, espérame. Les mando un kiss. ¿Esta es la otra lámpara, güey? ¿La de cuadro o no? La lámpara de cuadro, la otra. Allá está, pero no la sí, allá está arriba. Un sistema de gas. Les va el tip, curso, clase, cuando no puedan tripear la parte de atrás. Se usa spray que es adhesive. Adhesivo. Como no puedes meter la mano por atrás, se hace esta operación. Se pone en la parte. Este curso va para los técnicos de Houston. No voy a decir nombres ni marcas. Están agotados. Como que vamos a meter esta parte de aquí. Ok. Que no tengamos fuga de aire. Espérame. Voy a cortar un poco de tape. No me presiones.
garantizar que no haya fuga de aire, monóxido de carbono. Yo te tapeé aquí, pero no me lo creo, entonces tengo que asegurarme que la presión del aire no me lo va a aventar el tapete ese. Tiene que sellar 2-3 veces bien, garantizar que no va a tener fuga. Okay. Este tape es muy resistente, pero no te confíes. Oye, Carlos, Mande. estaba pensando sobre el que me dijiste de la sala. Sí. ¿Y si lo dejas donde está el otro? ¿Cuál? El de aquí. Ese lo puedo ver donde mismo. Ok. Esos dos que se queden igual. Y los otros que voy a agregarle. O sea, si ahorita cancelo la salida esa que va para aquí, para la cochera, le voy a quitar ya. Voy a dejarle más fuerza a ese ducto de la sala como estaba anterior. Ajá. Entonces los otros que voy a correr de aquel lado, me conecto más para atrás. Ahorita me explicas bien. Sí, yo le explico. Y ahorita le balanceo su aire. Gracias. Para que no esté. Fíjate. Que este. Me metí. Yo te iba a trabajar de vuelta de noche. Con este lo usamos de manita para pegarle. Ahí está. No me falta. Estos son para... Y luego... Yo voy a la transmisión, tranquilos. No me presiones. Sí, ya sé. Pero aparte de eso, Aquí me ducto 6, métele 7. pongo 7. Siete. 7 le pongo 8. Sí, ¿Ah? sí, bueno. Pero para un poquito. Sí. Aunque yo se puse tape por acá, apreté por acá, tengo que garantizar que no haya fugas de aire. Esto se llama airlock, que usamos para, se hace como yeso. Estas partes de que te agarren confianza en tus trabajos. Muchos dicen, hombre, así ponle nomás, así déjale.
pero no. Eso. Bueno, ahí está.